Reit, Ethan, reit frustrating hyd yn dweud? Oedd really frustrating, dwi'n cael gem gyntaf ar ofal, oeddwn ni yn gobeithio curo lle, ac dwi'n cael, dwi'n wedi cael, dwi'n meddwl, rechrau'r gem yn iawn, oedd y tempo yna, ac dwi'n cael decision, dwi'n meddwl, dwi'n mynd yn erbyn ni, achos mae'r fawl wedi digwydd tu allan i bocs, dwi wedi ddiffa'r ref, fawl outside the box, a mae'r ref wedi dweud, mae'r rheola wedi newid, meddwl fo, lle bynnag mae'r player yn landio fyny, dyna lle mae'r decision yn cael ei wneud, which tro gyntaf i fi glwad, ond dyna ddudodd o, so dwi'n meddwl o'r decision yn bach yn anheg iddyn ni. Reit, oedd, oedd ni, oedd ni'n anodd eich wedyn, chwarter awr ar y cloc di mynd, lawr i 10:00. Oedd chi weithio gofod i ddod yn ôl i ddo, ond ath yr ail gol na ar ôl y penalty do, oedd yna'n bach o cilar oedd? Do, oedd yna'n bach o cilar, oedd yn bwysig dim ddawr i 10:00 a consider gol i ni jyst cadw pan dyn, ond oedd yna'n consider ail, oedd yna'n mynd fewn i'r changing rooms pan yr amser, oedd yna'n gofod gan ni, nath ni ddeud, os da ni'n mynd i colli gem, a might as well ni mynd all out a lechel bob ddim ato nhw, felly dwi'n meddwl nath ni wneud yna, yr ail hanner, a gafon nhw ddim cyfleoedd bron ôl i head. Ac edrych yn ôl, chances gafon ni, dych chi'n gwybod, da ni yn bach yn siomedig, da ni'n byddu gael o leia pwynt o'r gem. Reis, nes di sgorio, yn ybyn hen gol i ni, nes di gyrru off ar rong do? Do, dwi'n mwycio cymryd penalties gan Sbridge, di chwarae efo fach cwpl o blynyddoedd, dwi'n meddwl wedi watcha fi'n cymryd ddigon o penalties, felly na, nes i jyst disgwyl tan ei fod ola i weld ffochor o mynd, o ddim i ddilach ar all. Dyn chans i bwnsio nôl yn sydyn yn swychau, ydych ymlaen yna, gem yn port? Yndw, ydych ymlaen, bot ydych ymlaen mynd i port, ydych ymlaen gwnnw set o bryd da fyna, a mae o'n local da bi bach, ac ydych peth bwysica ydy ar ôl gem, fel canolunio dda heddiw ydy, gan o'n ei gem o swychau i'n ei plan iawn, felly da ni yn mynd yna, da ni'n mynd i gyrra'r gem. Na fo, gres, diolch, a bod lwc i chdi nôl swychau, Nathan. Diolch, bo. Diolch, diolch.